Sing, mik nanya pasti nawang, angkal bungut dan tapak dan tangan, harus kéné motor. Yén kéné sing masuk, oh kan? Halo. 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 Oh. Oh, halo. Yén kéné sing masuk. Halo. Yén kéné. Masuk. Wéh, tadi nak lo sih gitu. Au. Melang, nyonyo melang, jete melang, poni, meh poni ini. Cang sing poni, sing tepuk nyine. Apa? What Nas yang tepuk nyine. What Nas. Sing ne tahu aja cuman poni ne poni barcode. Hah? Barcode? Au. Apa tuh? Tit, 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 tit. Tit. Ada garis-garis lagi, saya mau belajar, sih nak lajur, sing mau belajar di Thomas nak sungki, aja, dewa. Memang baju betul, dalam dengan kalang lantang, kene, waktu ori, cuma kan betul. Paman lagu ini, segera Ratu Betara, ya, kayak kita mau balik, padahal tuh dijak suwung, gitu. Boleh hijau, ya, tekan panjang-panjang, segera, nggih, ledang, Pak Pulun Betara niki, yang banyak saking-saking, niki, aturan. Beli agung kemot lu bulan ilang ati. Doang sing ada leh. Hei! Sensor umurnya apa-apa? Kurang orang itu. Mobil nih. Adi tegak buka dewa. Wéh, bungut ci kuang pangur to, bero. Ija cang langsung suling, suling enam. Si suling-suling aja ini bero. Jatuh lagi bero.